Mia horo atumsa sai simalia horsoni horo se tok tam khajani sibuk da warka bes da warka wasin soita tok na sidi. Oh my god. Nahla mia horo horthanayo bokhorogo warja khainor kisa comment khlai sabai di motam sibuk da warka na bes da warka tini phungai se bebak kuthimano aing tolaw ko takum ko kun ya ongkori khari khaga kun kai ko bukhna ya bes da warka sibuk da warka sai malia nong yang boda mo hairok ngbai dolok kisa sai knardi comment bo sadi mo sibuk gang maklai kya saklai tato soita